Oo na ako'y bisyo, mutabako ko, musigarilyo, pero dili na maoy basihan para inyo haming husgahan. Oo na ato bisyo, pero kabalo ko respeto sa akong isig katawo. Nasayop man tuod ko og dalan nga napuntahan, at least wala ko'y tao nga gitapakan. Palihog sa tanan. Butang ko mong kaulaw. Adlaw-adlaw ko nag-atubang og lubot. Ang uban di pa mangilo. Ang uban di pa mamubo og tarong binlan pag ginagmay.